Mata upoe ono, o le sio ino Yeriko. O matua pui e Yeriko ele whanaunga Israelu, ele aise aluatu, ele aise sawai. O no whetalai mai ai leo Iova ia Iosua. Whauta mai ea, o autu ina atu ilo limo Yeriko, malona tupu, maona toa malolosi. Ia utou whaatamilo ile ai. O au uma o le taua, ia tasi le whaatamilo sanga o le ai. Ia whapeona e whaia iaso e ono. E ave whaitaulanga e toa fitu o pu e fitu o le iupeli luma o le ato la au. O le aso fitu tau te whaatamilo whaafitu ai le ai. E ilia fo i pu e le au whaitaulanga. A whalewa le vona ili o le pu o le iupeli. Pe au tau whaalongo i le leo o le pu. O na alalanga leo le nu umama le leo tele. O na solo ai le ilalo o le pao le ai. O na wae ai leo le nu umata itasi o lato luma. O na vala wina leo Faitauina Iosua le atali o nuno. Mana fai atu i ate i lato. Ina ave ia le antola au o le Feagaiga. Ma ia ave Faitauina e toa fitu o pu e fitu o le iupeli. I luma o le antola au o Iova. O ia fai atu fo i le nu. O atu ia. Ma fata milo i le ai. O e wa sauni le taua i o atu ia i luma o le antola au o Iova. Ua mawai atu le upo Iosua i le nu. O no atu ai leo Faitauina e toa fitu. O ave i lanto upo e fitu o le iupeli luma o Iova. Ma lanto wilia pu. Mo mulimuli atu i ante i lato le atola au o le Feagaiga Iova. Wo atu fo i e wa sauni le taua i luma o Faitauina o e ili pu. Wo mulimuli atu muli au i le atola au. O sava vali Faitauina ma ili pu. Wo fai atu fo Iosua i le nu ua whape antu. Awana i outou alalanga. Awa fo ina ila ngona o outou leo. Awa fo ina i tautala lava. Se ia o ile aso te whai atu ai ante outou ia alalanga. No outou alalanga i lea. Ua whata amilo le antola au Iova i le ai. O le whata amilo sanga i tasi. O na lato ua mai i le tongala wapi. Le lato momoe ai le tongala wapi. O na tula i le Iosua i le tai au lava. Ua vae fo i e Faitauina le antola au Iova. O Faitauina e toa fitu e ave pu e fitu o le iupeli luma o le antola au Iova. Ua sava vali lava i lato maili pu. O atu fo i o lato luma e ua sauni i le taua. Aua muli atu muli au le atola au Iova. O sava vali Faitauina maili pu. O le aso lua fo i o lato fata milo fata si e ile ai. O na lato uto e fo i mai e ile tongala wapi. Sa whapea lava o na lato whaia i aso e ono. A o le aso fitu, o lato tula i le malama e o le taeao, ma lato whata amilo whapea na i le ai e atu fitu. Na o le aso le o lato whata amilo whafitu o i le ai. Ua o i le atu fitu, ua ili pu e Faitauina. Na whai atu i le o Iosua i le nu. Ina alalanga ia. A wawa fo ina mai a Iova le ai ante outou. E whato ina le ai o le ai lava. Ma mea uma ua iai mo Iova. Na ora ava le whawhine talitane ola ia. O ia, mai lato uma o i whale mai ia. A wasa nati e ia ena awina. Na tatou awina atu. A outou. I outou ma le mea ua whato ina. Nei whato ina outou pea outou ave se mea ua whato ina. O na outou whaia leo le tongala wapio Israelu ma mea ua whato ina. Ma outou whatinga ina inai. A o le awio uma, ma le auro, ma ipu apa me mea, ma ua mea. E whasa ina lava mo Iova. E avatua i le mea te wai o a Iova. Ua ilipu e Faitauina. O na alalanga i leo le nu. O whalongo le nu i le leo le pu. O na alalanga leo le nu i le leo tele. O na solo ai le ilalo le pā. O na wa e leo le nu i le aita itasi o lato luma. O lato wa ea fo i le ai. O na matua wha umatia i le i lato i le pelu i lato umasai le ai.
o tane mawhawhine, o tama matoia ina, atoa mapovi, ma mamoe, ma asini. O wawhai atu Iosua I tangata e to'olua na asiasi le nuu. Ina o io o ua I le fale o le whawhine talitane, ma uma ia I le whawhine, ma I lato uma wa ia te ia, e pei ono ulua tau tō ia te ia. Ono o ai leo taulele au e na asiasi le nuu, ma lato au mai ia ra ava, malona tama, malona tina, ma ona tuangane, ma I lato umana ia te ia, wa au mai I la ua o na ainga uma, ma tu ai tua o le tongala wapi o Israelu. A ole a aima mea umana iai, ua whaamuina I lato I le afi, na o awio ma au, ma I pu apa me mea, ma ua mea, wa lato tu ai le mea te wai o I le fale o Yehova. Ua whaola ina Iosua ra avale whawhine talitane, ma le a inga o lona tama, ma I lato umana ia te ia, o lo ono fofo o ia I Israelu, wa o lava I nei o na po, a wasa na tia ia e na awina Iosua e asi Eriko. Ua whai atu fo Iosua I ante I latou, ia tauto I le aso, ua whape antu. Ia malaia I lumo Yehova le tangata e tūlai, ma toe whaatūle nei a aio Eriko, e whaavaina I lana ulumatua, e whaatuina fo I pui I lana wii. Na ia Iosua Yehova, ua o fo I lona longo I le nuu uma,